Pamiarsa, gumitir dados silih tunggil tetanduran sané akéh kalimbakang petani ring Kabupatén Badung. Dinas Pertanian dan Pangan Kabupatén Badung nyokong budidaya gumitir puniki mawinan madué nilai ekonomi sané ageng. Gumitir nyanjiang nilai ekonomi sané ageng ring Bali, mawinan rajeg kabuatang olih krama Bali sajeroning negepin sarana upacara agama, yadiastun argannyané nénten janten, nanging kakantenang kantun becik. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Kabupatén Badung, Anak Agung Ngurah Raka Sukadana maosang, Ida setata nyokong petani ring Badung sajeroning nglimbakang budidaya gumitir, nglintangin wantuan bibit, pupuk bersubsidi, sarana, miwah pendampingan. Antuk punika, petani wantah muatang antuk miara tetanduran saha mupuk asilnyané, indiké inucap anut adung sareng program Pemkab Badung sajeroning nglimbakang sentra-sentra produk unggulan pertanian ring Kabupatén Badung. Panglimbakang produk unggulan sentra gumitir puniki akéhan kalimbakang ring wewidangan Kecamatan Petang miwah Mengwi. Budidaya gumitir sida anggén silih tunggil pikolihan petani ring Badung sané nyanjiang. Antuk punika, panglimbakannyané pungkuran patut katincapang. Kemudian juga ada bantuan bunga gemitir. Nah, ini sangat berperan sekali dalam hal untuk mengendalikan inflasi. Kalau kemarin kan canang sari itu memberi kontribusi terhadap meningkatnya inflasi kita. Nah, kemarin di Sulangai kita bantu dan kemarin sudah menghasilkan, dan itu dibantu dari pupuk, dari plastiknya segala macam sampai itu panen. Nah, kemudian dari bantuan itu diberi kepada petani, petani yang memanfaatkan hasil yang diberikan tersebut. Gitu. Untuk sentra bunga tuh paling banyak di mana, gitu, Pak? Nah, sentra bunga yang dominan kan di Petang. Di Petang khususnya ya dari Sulangai, kemudian ada swadaya di masyarakat untuk menanam bunga gemitir ini. Karena ini memiliki tren yang sangat bagus dalam rangka meningkatkan pendapatan pada petani. Dinas Pertanian dan Pangan Kabupatén Badung rajeg nglimbakang produk-produk unggulan pertanian ring Kabupatén Badung, nglintangin panglimbakang sentra bunga, buah, miwah produk pertanian organik sané lianan. Riasa, Bali TV.